Ya, mejuah-juah man banta kerina, terkhusus Nina Moria i bas wari sekalenda, kita PA Moria Gabungan secara online. E maka harapen kami, i ja pe kita tading, i rumah pe kita, ntah i ja pe kita, i bas PA Gabungan secara online enda, marilah persiapkan hati ras pikirenta nyembah man Tuhan. Sebab ras Tuhan kap kita maka dat ergegeh tuhu-tuhu. E maka, ikataken kami, selamat kita ber-PA Gabungan. Dingen marilah siikuti acara enda pemena kari seh pendungina. Maka mari dage ras-ras kita sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 204, siendeken kari ayat 1 ras ayat 4. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, Bapa kami si melias, Bapa kami si tetap numpak-numpak kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas kekelengenNdu, igejapken kami maka seh paksa enda kami tetap kal ikawali Kam. O Bapa kami si Surga, idahndu ka keberadaan kami saat enda, ate kami ngelakoken PA Gabungan. Walau ia secara online, Tuhan, tapi tek kami, percaya kami bahwa Kam rusur hadir ku tengah-tengah kami, i bas kegeluhen kami. Tuhan, enda me kami, Tuhan, pemenana kari seh pendungina i bas acara PA Gabungan kami enda, tetap ku Kam kami erlebuh, ku Kam kami mindo gegeh, Tuhan. Terkhusus pendeta kami si mbabai bahan PA sekali enda, Tuhan, perlengkapi ia arah persiapenna kerina, gelah arah kataNdu si icecarkenna man kami kerina Moria, tuhu-tuhu kami reh pengangkan terdauhen kerna kataNdu e, Tuhan. Sebab arah kataNdu e, Tuhan, banci menjadi kelemen kami, ciken kami nggeluh segedang-gedang wari. Tuhan, amin gia kami i bas masa pandemi enda, melala kal tuhu si harus isingetken kami dingen pindo kami, Bapa. Tapi tehndu kap kai kebutuhen kami, kami si ncukupisa i bas kegeluhen kami kerina, Tuhan. I ja pe kami kerina belang-belang GBKP enda Moria, terkhususna Moria Runggun GBKP Simpang Marendal. Tetap Kam Bapa si masu-masu kami kerinana. Gelahna amin jarak jauh gia kami i bas RPA enda tetap ermulia Kam i bas kegeluhen kami. Tuhan, tanpa Kam kami nggak sanggup hidup di dunia ini. Tuhan, sertai kami katawari, Tuhan. Enda Bapa pemindon kami, pertoton kami i bas pemena enda. Sebab reh kami ngadap ku Kam arah AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus si nggeluh. Amin. Senina Moria, bahan PA-nta i bas wari si sendah, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 7 seh 11. Bagenda nina kata Pustaka, "I Tirus nari erlayar kami ku Ptolemais. I Ptolemais idahi kami senina-senina kami si sada kiniteken, janah i je kami sada wari. Pepagina berkat ka kami, janah seh kami i Kesarea. I Kesarea bengket kami ku rumah Pilipus. Dahin Pilipus meritaken Berita Si Meriah. Ia me salah sada i bas si pitu kalak si enggo ipilih i Jerusalem. I rumahna e me kami kesilang. Lit empat kalak anak Pilipus si nguda-nguda, si enggo biasa ernubuat. Kenca piga-piga wari kami i kuta e, reh sekalak nabi i Judea nari gelarna Agabus. Idahina kami, jenari ibuatna benting Paulus, iiketna ku nahena ras ku tanna jine jenari nina, "Nina Kesah Si Badia, 'Empu benting enda iiket kalak Jahudi pagi bagenda i Jerusalem, janah iendeskenna pe ia man si labo kalak Jahudi.'" Sibarem pengogenta, bujur. Jadi, cuah-cuah man bandu kerina Moria si ikelengi Tuhan. Kata Dibata si enggo iogeken ndai jadi bahan PA-nta sekalenda, gelah kita banci ngusih Pilipus, tentu bage tangkas idah arah ogenta enda. Uga Pilipus di tengah-tengah kesibukannya beritaken Berita Si Meriah, tapi labo beritakensa ku kuta-kuta saja, tapi pe nusurkensa man anakna, anak-anak, anak-anakna si nguda-nguda. Jadi, em kuakap catatenta lebe bas pengantar PA-nta enda. Janah sebelum si e tentu perlu kita ingetken kerina, terlebih kam nande kami Moria kerinana. Maka, anak-anak si pemingen Tuhan ku tengah-tengah jabunta, ku tengah-tengah kegeluhenta, harus ipahami, labo ita si mada. Pemilik yang hakiki tentu Dibata, Ia nge si mada anak, maka kin. Janah ipelinikenNa man banta, payo jadi anakta, alu dem keriahen ukur. Ungkapen-ungkapenta pe kerna anakta cukup luar biasa. Galah gedang, rudang-rudang, jile-jile, penerus, tah kai deba istilah ncidahkensa. Pustaka Si Badia, pemasmur desken tunas batang zaitun, ngingetkensa merim, menjanjikan masa depan yang indah, la lit kepeken masak kegeluhen enda, sebab anak-anakta ncidahken kegeluhenta pe orang tuana bicara uga gia pe pagi reh tuana kita, ras erbage-bage kiniulin. Ntah pe desken anak panah i bas tan si mbisa. Usur si inget, bas Pustaka Si Badia, istilah-istilah ngumputi istilah si aloken kita paksa genduari enda, kerna anak-anakta. Tapi Moria si ikelengi Tuhan, tentu, labo jadi bage saja, labo jadi otomatis anakta desken tunas batang zaitun. Anakta e desken anak panah bas tan si mbisa. Labo otomatis jadi galah gedang, jadi rudang-rudang, jadi kesangapen, jadi penerus yang baik. Tentu labo otomatis ya, tapi kai kepeken? Kebetulan wari si nderbih Mamrenta PRPA, bahanna adalah ola pesega-sega anakndu jadi merawa. Tapi pebelin-belinlah ia, nina, i bas keleng ate Tuhan, gelah banci ia ndalanken kai si ngena ate Tuhan. Jadi, alu bage Moria si ikelengi Tuhan, maka kepeken harus idah dage, maka anak si pemingen Tuhan e tuhu kesangapen, tapi la banci lang si pertanggungjawabken man Dibata si mada anak e, si mpercayakensa man banta guna pebelin-belinsa. Uga e, salah sada em sekalenda si jadi bahan PA-nta. Alu ngelakoken kai si ilakoken Pilipus. Uga Pilipus bas oratenta enda. Pilipus adalah orang yang terpilih jadi salah sada diaken. Sebab paksa Rasul Petrus, si sebenarna kerina ndube enggo sibuk, lit persoalan si jadi bas gereja mula-mula, so lit lanai lit deba lanai kedaten kai si banci sikerajangenna, baik sebagai diberu balu-balu si debanna i bas perpulungen sanga si ndai. Rikutken orat si sepakati sanga si ndai, lanai akap Petrus pas e ras teman-temanna, e maka usulkenna, "Pilihlah di antara kam," lit kriteriana, "si benar, terteki, erkeleng ate, dem kuasa Kesah Si Badia, jadi diaken, gelah ola tersita waktu kami mberitaken Berita Si Meriah, jenari kami ka ngelakensa," nina. Jadi, itulah syamas, itulah diaken awal i bas Pustaka Si Badia pitu kalak. Salah sada e me Pilipus. Ertina ngatakensa maka Pilipus secara kegeluhan, arah cerita ini kita tahu dia adalah orang yang terpilih di tengah-tengah jemaat. Ertina kinitekenna, perilakuna, sikap geluhna, uga erkiniteken pengarapen Dibata, keterpilihannya itu bercerita man banta bage me. Alu bage enda lebe sada catatan man banta kerina orang tua, terlebih kam nande kami, tentuna, persiapkan diri untuk menjadi teladan anak dia, realita ngatakensa, lit kam bagi kuan-kuan kalak Karo enda, bagi gung nina anakna ngajari indungna nina pe lit kam, tapi tentuna labo sinen dari segi tanggung jawabta sebagai orang tua, ma bage kin. Kita orang tua, terlebih kam nande kami, tetap ertanggung jawab guna mereken usihen, nggeluh erkiniteken man Dibata, bage pe i tengah-tengah jelma si nterem bagi Pilipus ndai, ma bage kin. Janah kepeken semangat erkiniteken erpengarapen, erberita si meriah, turah bas Pilipus secara luar biasa. Enda kesaksin Paulus pe si nuri-nuri bas perikopta enda, ma bage kin. Janah i bas semangatna seh ia atan ku kuta-kuta pe, naksiken Berita Si Meriah, asik ia. Tapi kai? Kepeken kehadiran Paulus ras teman-temanna i rumahna ngatakensa bahwa sebegitu sibuk Pilipus erberita ku kuta-kuta ras ndahiken dahinna i tengah-tengah perpulungen, tapi tak pernah diabaikan guna mpersingeti ras babai anak-anakna nggeluh ngerembakken diri erkiniteken man Tuhan. Catatken ndai, empat anakna si nguda-nguda iungkapken i jenda, ikataken sanga si ndai, hal si penting ka kal ngasup ernubuat. Kita labo ngenensa soal talenta enda, tapi di balik talenta e ngatakensa maka kerina anak-anak Pilipus pe nggeluh rembak ras Dibata, seh maka ndatken karunia Roh. Jadi kataken ernubuat. Nah, tapi labo i kal si penting enda, kepeken arah buah pengajaren, persinget, bimbingen, usihen si ibereken Pilipus, kepeken anak-anakna amin ia si nguda-nguda, ncidahken kerembaken ras Dibata, nggeluh i teruh kuasa Kesah Si Badia, seh maka ndatken karunia. Enda me jadi catatenta, Moria si ikelengi Tuhan, ya kin. Jadi, secara prinsip ndai enggo ibenai man banta perlumba, maka jangan pikir bahwa ketika anak di tengah-tengah keluarga itu milikta secara pribadi di keluarga, tapi kepemilikan yang hakiki tetap dia, anak-anak kita adalah milik Tuhan. Sebagai milik Tuhan, pasti memang kita terima dalam sukacita, keriahen kemalemen ate, tapi tetap bertanggung jawab kita guna mpebelin-belinsa i bas kerembaken ras Dibata. Uga e ncidahken sikap nggeluh bagi Pilipus ndai, tengah-tengah perpulungen pe ia meherga, terpilih pe ngatakensa, adi soal keterpilihen ya, banci jadi di pemilihen la terpilih, la terpilih. Tapi si ateta ngatakensa berarti Pilipus orang yang bisa diterima sebagai orang yang benar, penuh kasih, nggeluh erkemalangen man Tuhan. Bage me kita mbereken usihen anakta bage kin. Janah berikutnya catatan, terkhusus kam nande kami kerina enda Moria. Sebab salah satu dalanta ngeles rusur kerna si e me sibuk. Sibuk, rusur jadi alasen me bage kin enda. Ah, sibuk pe aku guna ia kerina, guna anak e nge ninta. Tapi kepeken ternyata belajar dari keluarga Filipus, jangan pernah kesibukan menjadi alasan untuk tidak mengingatkan anak-anak hidup dekat dengan Tuhan, untuk tidak memberikan contoh teladan man anak-anakta, gelah ia pe nggeluh rembak bas Dibata, gelah kuasa Kesah Si Badia ka ringan bas ia. Jadi, alu bage me kita biak-biak si ialoken kita i bas kerembakenta ras Dibata. Lang istilah kami suruh bos konseling, semua kita berlatar belakang dari pohon keluarga masing-masing. Kam Moria berasal dari pohon keluarga nande bapa si mupus kam. Di sana nggak tahu siapa yang mendominasi ini. Bisa ayah, bisa ibu, bisa juga adi ras ka orang tua, dari orang tua ntah dikaji nini tudungta, e pe banci kam bage kin. Ataukah memang Allah yang lebih berotoriter dan di sana ada demokrasi kegeluhen yang luar biasa? Banci jadi, ya berbeda-beda kerina, tapi sekalenda hari ini kita yang sudah berada di pohon keluarganta, i ja kam Moria jadi nande i je. Mari, jadiken dage pohon keluarga e adalah kesempatan untuk nersurken biak-biak si mehuli man anakta, alu ngenen bagi si lakoken Filipus ndai. Dia menjadi teladan di tengah-tengah masyarakat, dan kesibukannya tidak menjadi alasan untuk tidak memberikan teladan, persinget, ajar, nandangi anak-anakna, seh anakna e pe kalak si rembak ras Dibata, ras ikuasai Kesah Dibata. Tek aku, kam kerina Moria pe ermetedeh ate gelah anakta kerina nggeluh rembak ras Dibata, ras nggeluh i teruh koridor kuasa Kesah Dibata. Alu bage la juru kemalun ia i doni tinepa enda, tapi tuhu-tuhu malem ate sebab Dibata sikawalsa. Dibata si masu-masu katana man banta. Amin. Oke. Masuk kita ke bahanta menginventarisir. Jadi, lit jenda dua poin, gelah kita pernanden, erganti-ganti kita si jawabsa. Jadi, bahan si pertama ngatakenca uga bagenda. Kuga caranta sedekah enda mpesusur kiniteken nandangi anak-anakta? Nah, si kedua, biak-biakta si apai nge si enggo ipesusur nandangi anak-anakta? Jadi, poin pertama, berikan kami man nande-nande kami. Si pertama menjawabsa Nande Abram. Bujur, bas kesempatan enda, si nomor sada, sitik pendapat, kuga caranta sedekah enda mpesusur kiniteken nandangi anak-anakta. Caranta enda sebagai Moria tidak gampang, tidak seperti membalikkan tangan, uga kita pesusur kiniteken man anakta. Jadi, melalui proses yang cukup panjang dan penuh kesabaran. Jadi, mulai kin ibereken Dibata man banta anak, i bas keluarganta, i bas jabunta, sebab anak enda anugerah i bas Dibata nari, mulai kin bas bertin nari. I bas bertin nari, enggo sipetandaken anakta enda uga erkiniteken. Jadi enda tanggung jawabta i bas ia mulai i bas bertin, enggo ia lahir, enggo ia kari dewasa, i bas persekolahanna pe, tetap situntun ia, sipetandaken Dibata. Janah kitalah sebagai Moria harus sebagai contoh. Uga kita i bas kegeluhenta, i bas kegiatanta setiap wari, kita pe arus, uga kegeluhen kita bagi kalak Kristen, Uga kita ngajari anakta gelah kata Dibata si rusur sikataken man bana lit i bas kita. Jadi contoh gelah anak-anakta enda pe jadi paguh i bas ia erkiniteken. Ia tetap mengandalken Tuhan. Jadi i bas mulai kitik seh ia dewasa, bage pe kari adi ia enggo erjabu, ia pe banci tetap ngikuti si i bas sikataken. Bagi bas oratenta ndai, bagi Kelipus, ia seorang penginjil yang cukup tutus i bas ia beritaken kata Dibata. Jadi enda jadi penjemba man anak-anakna. Ia ngikuti uga Filipus tutus erdibata, bage ka anak-anak Filipus banci jadi usihen. Jadi kita pe i bas kegeluhenta, anak-anakta enda pe jadi rudang-rudang si mehuli, jadi usihen i bas kegeluhenna, teridah jenda Dibata si ngaturken pergeluhen anakta. Bujur arah aku nari. Jadi, kubaca sekali nari poin pertama ndai ngatakenca, kuga caranta sedekah enda mpesusur kiniteken nandangi anak-anakta. Jadi, Moria kita si kedua, si njawabsa, Nande Christine. Ya. Kuulangi membaca untuk pertanyaan kedua, kuga caranta sedekah enda mpesusur kiniteken nandangi anak-anakta? Ya, mungkin selaku orang tua, kita memberikan contoh yang terbaik lah buat anak-anak. Jadilah usihen si ngena man ate Tuhan. Jadi, di sini saya sedikit membuat pendapat saya, dari waktu masih kecil lah anak-anak, kebetulan bapaknya selalu tugas luar dan kami saja ada selalu di rumah. Jadi mungkin setiap orang malam-malam itu sudah selesai belajar, saya upayakan itu untuk berdoa bersama. Dan hal kecil dari dalam rumah tangga, keluarga kami itu, ada, apa namanya itu, keterusterangan, apalagi kita ya di keluarga, di dunia, apalah, hidup di dunia ini ya. Karena kiniteken yang kita butuh, kita harus terus teranglah dulu, saya bilang itu mengenai materi. Itulah di hal kecil saya buat di keluarga. Jadi, di samping saya, kita udah bersiap membaca Alkitab berdoa, saya pernah itu ngobrol sama anak-anak. Saya terus terang itu sama anak-anak mulai dari kecil. Saya buat itu pelajaran saya sama saya, gaji bapak kita segini. Berarti makan kita segini, ini segini, uang sekolah kalian segini, uang segini. Berarti sedikit kita harus bisa mengumpulkan untuk masa depan kalian. Jadi, satu contoh kecil saya buat itu lagi, kalau ada keperluan untuk anak-anak, untuk sekolahnya, jangan dibilang pagi hari. Coba dibilang di malam hari, jadi pagi-pagi tinggal mengambil uang. Di samping itu kan itu menguji kiniteken dia itu ya, tidak berbuat curang dia dalam hal materi ini tadi. "Ma, uangku untuk sekolah besok segini-segini ya." Jadi pagi-pagi, "Ma, uang sekolah tadi," tapi pertama-tama itu udah saya hitung uang saya di dompet. Ya kan? Udah ambil sendiri. Udah ambil sendiri, udah ambil sendiri. Begitulah saya buat semasa dia semua sama kuliah. Terus terang itu saya buat tuh gaji segini, segini, segini. Jadi, puji Tuhan, mulai dari saya anjurkan mulai dari kecil sampai saat ini tidak ada keberbohongan mengenai itu tadi. Jadi, puji Tuhan, bisa kita saling, udah bisa pada cari sendiri masing-masing juga, puji Tuhan, ada keterbukaan di antara kami semuanya mengenai itu tadi. Tapi itu tadi karena kita buat contoh pas kita ada sharing-sharing pas kebaktian itu tadi untuk sama anak-anak. Terus terang kalau sama bapaknya memang ada jarang lah ya, namanya juga tugas-tugas luar. Ya, itulah satu contoh. Di samping itu, kita berdoa sama Tuhan untuk selalu kita dapat bimbingan dari Tuhan. Bujur. Bujur, poin pertama ndai enggo ijawab dua Moriata. Silanjutkan masuk ke poin kedua. Biak-biakta si apai nge si enggo ipesusur nandangi anak-anakta? Jadi, poin kedua enda enggo siapken kami, Moria kami, lit telu kalak. Si pertama, Nande Vinila lebe. Bujur, Senina Moria, enda lit penungkunen man banta, enda memang sifatna mungkin pribadi. Biak-biak si apai nge si enggo sipesusur nandangi anak-anakta. Tentuna kita sebagai Moria, kita sebagai pernanden di tengah-tengah jabu, kita berpengharapan bahwa anak-anak yang ada di tengah-tengah jabu, eme anak-anak si erkemalangen man Tuhan. Jadi kita pe tetap ngajarken man anak-anakta uga seharusna kehidupan dalam berkeluarga. Aku pe secara pribadi si kuterapken man anak i tengah jabu, eme adanya saling keterbukaan. Adanya saling keterbukaan dan terus terang. Jadi, bage pe si pertama lebe, i bas kerina kita, sebelum kita melaksanakan aktivitas, enda kita harus selalu berserah diri dulu man Tuhan, gelah Dibata si ngarak-ngarak kegeluhenta ka sada wari e bage. Jadi, bage pe itekanken kami tengah-tengah jabu, ku ja pa pe perdalan kami harus saling mengetahui satu dengan yang lain. Bage pe enggo kenca seh tujuan, harus saling memberitakan. Bagi aku, kuberitaken man Bapa Nela, aku enggo seh jenda. Bage pe anak-anak tengah jabu pe bage ka. Jadi, tidak ada lagi bimbang atau hal-hal yang mungkin kita tidak tenang. Jadi, tujuan perjalananta ndai enggo jelas dan sampai tujuan kita juga sudah jelas. Bage si perbapan pe bas ia berkat erdahin, enggo kenca ia seh kantor, katakenna aku enggo seh, katakenna man bangku, bage pe man anak kami. Bage ka aku pe enggo kenca seh kantor, kataken ka enggo seh. Bage kami bas tengah-tengah jabu, guna saling mengikat antara orang tua, nande ras bapa. Jadi, biak si bagenda me mungkin perlu ka sikataken man anakta bage pe adi lit temuenta reh, biasana memang sidah anak-anak si gundari lit temuenta reh, dia tidak peduli bage me, langsung aja dia di kamar atau apa. Tapi aku kuterapken salami lebe. Adi lit kin kari dahinndu si deban, ise temuenta reh, salami lebe. Bage. Jadi, banci dung salamina ngerana-ngerana, adi lit kin dahinna si deban, dahikenna dahin si deban. Jadi enda mungkin sitik si banci kuseh man banta kerina. Bujur. Bujur. Jadi, poin si kedua ndai, biak-biakta si apai nge si enggo ipesusur nandangi anak-anakta. Ndai enggo sibegi arahan Moriata si pertama, Nande Venela, gundari sibegi arahan dari Moriata si kedua, Nande Manase. Jadi aku pe sitik kubereken ka bagi kata senina Moriata ndai bahwa si kedua enda biak-biakta si apai nge si enggo sipesusur nandangi anak-anakta. Berarti secara pribadi, jadi mungkin setiap keluarga berbeda. Jadi adina aku kerna anak-anak enda, mulai kin ia bas bertin nari enggo kutotoken. Jadi, mulai sintua seh singuda kerina kutotoken. Enca bage pe, setiap aku ertoto memang la pernah aku lupa notoken seteluna, baik i bas adi kitik denga ia marenda, bas kitik denga ia emkap kerna ku gereja. Kami situhuna, adi awal-awalna marenda labo aktif, sebab kami tading i Padang Bulan, gereja masih tetap marenda. Jadi, ketika e reh ningku, "Ayolah kita ke gereja." Jauh kali ini itu. E maka la ku gereja lah, tapi kadang aku ban rindu dengan ke gereja, ke kilometer 7 lah aku, simpang pos. Tapi i bas si enda aku la erpikir bahwa, "Ih, kalau begini terus anak-anak ini nanti kayak mana?" Jadi, rukur aku, amin kami gia langa ku gereja, sebab bapana mesera ngajak asa pagi-pagi melaun medak, tapi aku mbaba anak-anak enda ku sekolah minggu, adi kami marenda sekolah minggu, adina jah lit bas sekolah Masehi. Jadi, kubaba anak-anak enda ku je, amin gia kami la denga ku gereja, kubaba ku je, sebab jah ia banna seri bas kelas banna. Jadi, kelas sada, kelas dua, si kelas sada ia ras ia kerina bage. Jadi, amin la gia ia je sekolah, tetap kubaba ia ku je, ku gereja. Jadi, sebab aku tek arah kiniteken enda maka kari mengubah sifat-sifat si lit i bas ia. Sebab sifat-sifat anak-anak enda pe labo luput dari sifat-sifat orang tuana. Jadi, melala denga sifat-sifat orang tua si langa mehuli atau kurang mehuli bage banci ikutina. Tapi dengan sibaba ia ku gereja enda ndai, mulai kitik-kitik nari iajarken beru sekolah mingguna, jadi ia pasti berubah. E maka enca kami pindah ku Gang Bali, e maka enggo netap kami i jenda, baba ka ia ku jenda gereja. Jadi, mulai jenari kami pe enggo aktif ras orang tuana ku gereja. Jadi, i bas si enda labo la lit tantangen baba anak-anak enda bagi si Okta enda marenda. Mesera kal mbabasa, enggo pas waktuna seharusna ia ku gereja, la ia nggit. Tapi tetap kami baba, tapi ras kami. Tapi aku berpikir, kayak mana nanti anak ini kalau di gereja orang tua adanya khusus gereja anak-anak. Nah, jadi, sekali-sekali bage, adi marenda mendoh denga tempat jajan, padahal enggo sisediakan kerina lah makanan minumanna. Tapi tetap ia mengajak membeli di luar. Jadi sekali dua kali kuikuti, tapi kepetelu kaliken, nggak mungkin seterusnya begini, harus dirubah sifat dia begi. Seh bas tengah dalin, kuputar kupingna, mungkin saking takut ia nangis ia sampai mungkin luka pun kan. Tapi dengan cara itu mengubah dia, mengubah dia. "Udah, Mak, enggak, enggak, aku enggak mau lagi ke sana, balik ke gereja." Maka berpikir ka aku minggu ke depanna, kau harus masuk gereja, ke sini sama anak-anak, enggak sama mama. Ketika kita, istilahnya kita ajar dia dengan cara yang mencubit dia, udah mengubah dia. Mulai dari situ dia mau ke gereja anak-anak. Jadi, i bas si e harus kita mbaba anak-anak enda nari mulai kitik nari. E maka, dengan adanya ke gereja, mulai kitik-kitik nari mengubah sifat-sifat si la mehuli bas ia. Bage pe i rumah pe antara kami ras bapakna marenda tetap membimbing ia, apai si la mehuli tetap kami apakan. Mungkin pengeranana, mungkin bagi kata Moria si ndai, langa lit kesopanenna, siajari i rumah ugalah ia sopan man temanna, man orang tua si deban kerinana, gelah ia menjadi berkat man orang tua bage pe man gereja kerina. Adi aku pe cibarem bujur. Bujur. Jadi, lit sada nari Moria sibereken juga pendapatna bas poin kedua enda, biak-biak ta si apai nge si enggo ipesusun nandangi anak-anakta. Mari kam, Nande Abraham. Sentabi aku, jadi, poin kedua enda si njawab Moriata, Nande Kasa Barus. Enda lit yang tadi si erta si nomor 2. Biak-biakta si apai nge si enggo sipesusur nandangi anak-anakta? Di jenda aku ngerana, tah pe lit pendapatku, biak-biak sabar e si kubereken man anak-anakku. Sebab arah sabar enda em kubereken man anak-anak menghadapi COVID enda pe arah pencarian, mencari nafkah. Bagi anak-anakku si enggo erjabu, sabar nakku, lit nge bereken Dibata rejeki man banta. Aminna pe gia COVID enda pasti lit, tah tersitik-sitik lah gia lit banci untuk panganenta, untuk kebutuhan hidupta. Em man si nomor sada, bage ningku, ula lari dari jalur, tetap bersabar, minta petunjuk Tuhan, bahwasanya Tuhan pasti tetap memberikan rejeki, ningku. Bagi burung saja pe, banci ia kabang ia datsa panganen nakku, ningku. Mon-mon gualah e mak nina, sabarlah nakku, lit nge. Jadi, adi aku, si pastina man anak-anakku, lit telu enda anakku, si nomor sada, si nomor dua, si nomor sada dilaki si Karsa, nomor dua si Puji, nomor telu si Andre. Biak sabar si kutanamken man bana, sebab aku pe selalu belajar untuk bersabar di dalam kehidupan ini, dan begitu juga di dalam pandemi corona enda, kita harus menanamkan tetap rasa kesabaran. Adi aku man anak-anak, e tetap kutanamken, kitik nari pe marenda, tetap biak kesabaran si kutanamken. E si utamana lebe kutanamken man bana. Bujur arah aku nari, nande Karsa Barus. Bujur arah inventarisir kita, lit dua poin enda enggo ijawab Moria-Moriata. Jadi enggo begiken kita ndai uga pengangkan Moria-Moriata bas dua poin enda. Bujur kataken kami, serahken kami man pendeta. Bujur man bandu Moria kerina, janah tentuna kam Moria si deban pe, banci ka nge catatkensa bas catatenndu, uga enggo carandu sedekah enda, guna mpesusur kiniteken nandangi anak-anak tengah-tengah jabu, ras biak kai, biakta nina, biakta si yang pasti berarti jadi usihen bas kita nari bage kin, kuakap kerina kam Moria banci nambahkensa. Puji Tuhan, piga-piga ndai Morianta enggo ncidahken uga cara guna mpesusur kiniteken ndeher-ndeher bagi Pilipus ndai bage kin enda. Janah cataten kuidah tole nari jenda si banci tangkas maka mpesusur kiniteken nandangi anakta tentuna menempatkan persoalan kiniteken ka pe jadi utama bas keluarga. Kuakap memang jadi catatenta. Artina maun-maun endo bas kegeluhenta enda lah kita sadar, itawin doni enda kita, semaka apa yang dunia ini anggap penting, kadang-kadang e ka menjadi yang utama bas jabunta. Adi bage la kita muarisken kiniteken, jadi soal materi misalna, maka perayaken anakta pe subuk bas dahinna, i ja nge pagi gaji si galangna, muat temanna pe pagi, ise nge si bayakna, ntah bage saja, misalna bage kin. Jadi, kuakap mpesusursa biak kini, tempatkenlah masalah nggeluh erkiniteken man Tuhan e menjadi hal yang utama, piga-piga ndai Morianta enggo ningetkensa, jadi kesaksin arah pertoton, ras uga tetap menguji kejujuran di tengah-tengah jabu, bage kin. Jadi, kuakap nguli si belasken Moria ndai. Bage pe, tentuna, uga kita ncidahken disiplin kepatuhenta beribadah, mulai bas keluarga, tah adi banci mungkin lit ibadah keluarga, tah singkat lah gia, tah doa bersama lah gia, mungkin singkatken Morianta ndai, kita pe banci ka cubaken tambahken doa bersama lah gia, so man pe banci lanai kita sempat ras, toto lanai pernah ras, umpamana. Ras motivasi beribadah bagi ndai singkatken Morianta ndai nge kin. Jadi, kuakap janah e me si banci siusi bas Pilipus pe. Ras biak-biakta, ta nina e tentu biakta yang bersumber dari kita. Yang artinya berarti kita sudah menjadi teladan atas apa yang kita turunkan man anakta ndai. Jadi si mehuli adi kuidah piga-piga bas Morianta, kam pe kerinana Moria banci tambahken lo, e me biak transparan nina ndai ketua Morianta, luar biasa, megiken enda. Jujur, transparan i bas perdalan, tentu bas perduiten, bas si deban pe kerina, jujur, enggo seh i jenda, dan seterusnya megiken, erkekelengen, mehamat, tekun berdoa, adi jingkatndu kuakap Moria enggo wariskenndu kerina biak mejingkat, kuakap enggo cidahkenndu la pe katakenndu mejingkat, perbahanndu saja me enggo kuakap luar biasa mereken usihen man anakta. Sabar, iya, cukup luar biasa enda banci enggekin. So si la sabar kam nande ka nge rusur mis ngerana lang sitik si tondel ukur, mis nembah, tapi biak sabar enda isuanken, cukup luar biasa. Ya, jadi alu bage Moria si kelengi Tuhan, maka natsas kalenda kepeken cukup luar biasa banci ngingetken kita maka tanggung jawabta me nusurken kiniteken. Bas bimbingen PA-nta ada kalimat mutiara ini dalam tanda petik yang sekedar boleh yang kita ingat-ingat megiken. Ngerana kita soal warisan. Warisan bukan apa yang tersisa ketika Anda pergi. Maka rumah, emas, perak, labo warisen kepeken nina megiken enda. Tapi warisan bukan apa yang tersisa ketika Anda pergi, tetapi warisan yang Anda berikan dapat memiliki dampak dan kontribusi yang terus berlanjut. Maba pengaruh si mehuli bas anakta e warisenta situhuna megiken. Jadi enda kuakap banci ingetken kita gelah ula kari si medoni saja si ate si warisken, tapi wariskanlah ketekunan beribadah, wariskanlah nggeluh erkiniteken erpengarapen man anak-anakta. Amin. Bujur. Bujur ninta man Pandita, enggo banci kembali disimpulken kerna diskusinta wari sendah. Maka ope coba syafaat, dipuji ka Tuhan, biasana adi ras kita bergabung, kita mereken persembahan. Maka enda kari persembahan si pepulung saja bas PJJ-nta, sebab enda secara gabungan, maka si kari sikumpulken kembali man kepengurusen Moria Runggun kolektenta. Jadi kami kolektenta kita bas PJJ masing-masing ras-ras kita ngumpulkenca, si bere kari man pengurus Moria Runggun. Maka sipuji ka Tuhan sekali nari, ope si kari doa syafaat ras penutup ibabai pendeta. Sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 124. 124, siendeken kari ayat 2 ras ayat 3. Bujur, o Bapa si i Surga, isehken kami man baNdu, sebab enggo banci kami ndatken kebenaran kataNdu arah bahan PA kami. Ngingetken kami ngusih uga Pilipus, i bas tutus ia erkiniteken erpengarapen man baNdu tutus ndahiken dahin, tapi pe la ngelupakensa nusurkensa biak erkiniteken e man kerina anak-anak, alu mbereken usihen ras teladan. Nata persinget kata ajar si rehna bas Kam nari. Bage me Bapa, kami enda genduari ertanggung jawab ka, guna nusurken biak tutus erkiniteken erpengarapen erkemalangen man baNdu, man anak-anak kami. Alu bage Bapa, tuhu-tuhu maba kiniulin kegeluhen kami nandangi anak-anak kami, bicara si kuga pana pe paralinen kegeluhen kami bas doni enda. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu enda. Janah malem kel ate kami Bapa i bas kami ndalani kegeluhen i bas kerembak ras Kam. Tetap nanami kami simpar pasu-pasuNdu, e maka reh kami nehken persembahen guna kemulian gelarNdu saja, ras kiniulin gerejaNdu, terkhusus bas persekutuan kategori Moria, sekalenda si ikelola oleh Moria Runggun. Bapa, endesken kami pe tole geluh pendahin kami, ras kerina jabu ras usaha kami, ras kerina si la banci lakoken kami. I tengah-tengah lit denga pergumulen kami pandemi COVID-19 pe. Tapi tek kami Bapa, jujurken kami tetap simpar keleng ateNdu. Si erbansa kami labo juru kemalun kekurangen, tapi banci kami mbawa pasu-pasu. Endesken kami ku bas tanNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami ku Kam kerna perdalanen gerejaNdu terkhusus bas Moria pe. Bas kegiatan-kegiatan pe arah si deban kerina, gelah tetap erdalin alu mehuli. Pasu-pasu Kam pengurus kami, pasu-pasu Kam serayanNdu, si ngaturken uga kami ndalanken pendilondu, ncidahken persadan kesaksian pelayanan. I bas kondisi si bage rupana, si uga pana pe tetap berkualitas, renengken tutus ate kami kerinana. Bage pe gerejaNdu, endesken kami ku bas tanNdu Bapa, secara khusus i bas menyongsong sidang sinode secara virtual. Bapa, gelah kerina erdalin mehuli, anembiak enda pengalaman pertama ngelakoken sidang si bage rupana, adi anak-anakNdu kerina nggeluh mbiar man baNdu, ras lit i bas pertoton perpulungen tentu ndatken ulih si mehuli persidangen enda, guna kiniulin gerejaNdu, nehi sura-suraNdu persadan kesaksian pelayanan si payo. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda secara khusus, ertoto kami ku Kam nandangi kesehatan kami kerina, terkhusus anak-anakNdu Moria, ras seisi jabu Bapa. Bas pergumulen kami enda pedauhlah kuasa silat, kuasa pinakit e, mejuah-juah sehat kami kerina. Ras i bas si e tentu la kami lupa ngendesken teman-teman kami, si lit denga i bas penakiten. Kekelengen kami, kemahenNdu, pertua kami, Nande Nehemia Sianturi. Kekelengen kami, Nande Andriano. Bage pe adinata Ketaren, si paksa ndalani isolasi mandiri. Ras mungkin lit piga-piga si la sing kami gelarna. Bapa, mekuah ateNdu Kam jayamsa kerinana, Kam la ngangkatken pinakit bas daging kulana, ras masu-masu kerina daging kulana gelah kebal i bas serangen pinakit, ngasup nulaksa ras naluken kuasa pinakit e pe. Pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken man bana, tuturi pe kai nari si lakoken terlebih, bereken Kam semangat man bana, sebo kearun ate ras kebiaren. Alu bage Bapa, e pe mendukung ia ndatken kesehatan. Pasu-pasu Kam radu keluarga. Bapa si ni Surga, bage pe toto kami ku Kam kerna pergumulen kami bersama kerinana. Sehubungen ras virus COVID-19 enda paksa erdalin vaksinasi. Toto kami gelah enda berhasil dengan baik tanpa efek samping. Nimai seh giliren kerina nelakoken protokol kesehatan. Janah imbas kebijakan mungkin lit terimbas ku bas pendahin-pendahin ras perekonomin kami, Bapa. Ajar pentar, gelah banci kami menyikapisa kedaten maka i tengah-tengah kecibal si bage pe la celus kami, tapi tetap ernalem man perkuah ateNdu saja. Umputen kerina kegiatan-kegiatan kami terlebih tengah gereja i bas Moria, Moria khususna. Endesken kami ku bas tanNdu bereken ketutusen ate kerinana muat bagin. Enda me Kam Bapa ras pasu-pasu Kam kerina anak-anakNdu si enggo mbabai PA kami sekalenda, terkhusus Moria Runggun radu kerina si ertugas. Terpuji Kam Tuhan, enda pertoton ras persembahen kami. Isehken kami ku Kam, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami ma ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.